Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, hnamv jienv meih mbuo yietc zungv dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh caux hmuangv doic se dauh dauh yiem longx nyei oc. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn hnyouv taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei orn hnyouv taux mbuo dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv wuov norm hnoi. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Fi^lipv^poi da'3 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie nyei gorx-youz aac, setv mueiz yie corc maaih deix waac gorngv. Meih mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, ziouc oix zuqc orn-lorqc aqv. Zinh ndaangc yie fiev jiex nyei waac, yie aengx fiev nzunc se maiv la'nyauv yie, mv baac se weic beu jienv meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv, dongh zoux orv wuov deix mienh. Ninh mbuo kungx gaatv waaic sin hnangv. Jiex zien gaatv nyei leiz se dongh mbuo weic zuqc mbuo kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh, mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc njien-youh haic. Mbuo yaac maiv kaux ganh haih zoux nyei haaix nyungc. Maiv gunv yie haih kaux ganh zoux nyei, yie yaac maiv kaux. Haaix dauh hnamv daaih haih kaux ganh zoux nyei, yie gauh haih kaux. Yie cuotv seix daaih buangv 8 hnoi ziouc jiex gaatv nyei leiz. Yie cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, Mben^yaa^min Fingx, maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei hnangv. Ei gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc yie se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh. Yie yaac jorm hnyouv haic, zungv zoux doqc hoic jiu-baang. Gorngv taux ei jienv leiz zoux, yie zoux horpc nzengc maiv maaih dorngx daanh. Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc, yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Yie gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc zoux, mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc. Se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Weic zuqc yie maaih lamh hnamv se yie daic mingh mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv hmuangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv douc Ging-Sou jiex yietc norm hoc dauh, gorngv taux yie guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc. Liuz yiem naaiv norm hoc dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yie guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic zuqc yie hiuv duqv ninh. Da'nyeic ginc, yie guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic yie haih funx haaix nyungc se gauh longx jiex. Da'faam ginc, yie guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic yie maaih lamh hnamv yiem ninh. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam nyei fei fangv buo ginc, dongh mbuo coqv gorngv jiex daaih. Mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor orn, hnangv haaix nor njaaux mbuo. Da'yietv ginc, yie guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic zuqc yie hiuv duqv ninh. Ziouv nyei waac yiem da'7 yiemc caux da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, Mv baac zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei. Ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Baulo gorngv, Baulo guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc. Hnangv naaic, mbuo mangc gaax Baulo maaih nyei se haaix nyungc? Yiem da'5 yiemc gorngv jienv mingh, Baulo gorngv ninh cuotv seix daaih buangv hietc hnoi ninh ziouc jiex gaatv nyei leiz. Baulo cuotv seix daaih yaac benx I^saa^laa^en Mienh, benx Mben^yaa^min Fingx. Baulo yaac maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei. Se gorngv ei Yiutai Mienh nyei leiz, ninh se dongh jiex gaatv nyei leiz wuov jauv mienh. Baulo yaac jorm hnyouv haic zoux doqc hoic jiu-baang. Se gorngv taux ei jienv leiz zoux nor, Baulo zoux horpc nzengc, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se yietc zungv dongh Baulo gorngv ninh maaih nyei nyungc-nyungc aqv. Yiem Baulo wuov jaax lungh ndiev, camv mienh oix zunc oix zimh lorz dongh yietc zungv Baulo maaih nyei naaiv, mv baac mv zeiz dauh dauh haih maaih duqv. Weic naaiv, Baulo maiv gaengh hiuv Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, yietc zungv ninh haiz ninh maaih nyei naaiv, ninh funx se ziqc zinh haic, ninh funx se jaaix jiex dongh ninh maaih nyei aqv. Liuz Ziouv nyei waac yiem da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc, bun mbuo buatc taux Baulo nyei maengc, dongh ninh hiuv liuz Ziouv Yesu Giduc. Liuz ninh ziouc buatc taux zinh ndaangc ninh maaih nyei, funx daaih ziqc zinh nyei. Naaiv norm ziangh hoc ninh ziouc funx maiv ziqc zinh aqv. Ninh funx yietc zungv benx ga'naaiv-guangc, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex, se Baulo haih hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, yaac duqv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Naaiv nyungc hiuv Ziouv Yesu Giduc se maiv hnangv dongh zinh ndaangc Baulo nyei wuov nyungc hiuv Ziouv Yesu. Yiem ndaangc wuov, Baulo m'daaih haiz mienh gorngv Ziouv Yesu Giduc, yaac maaih mienh sienx Ziouv Yesu. Mv baac Baulo maiv sienx, lorz jauv lorz za'eix daaih zoux doqc hoic dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh hnangv. Zinh ndaangc wuov nyungc hiuv Ziouv Yesu, se bouh tong nyei hiuv Ziouv Yesu, maiv zeiz lengc jeiv nyei hiuv Ziouv Yesu. Zinh ndaangc wuov nyungc hiuv Ziouv Yesu, se m'normh haiz liuz ziouc hiuv hnangv. Liuz ih zanc Baulo hiuv Ziouv Yesu, se Baulo duqv buangh Ziouv, duqv seix jiex Ziouv Yesu nyei domh hatc maaz, domh njang-laangc, domh qaqv. Weic naaiv, ih zanc Baulo nyei hiuv Ziouv Yesu se maiv zeiz longc beih zaangc hiuv hnangv ga'nyiec bouh tong mienh, hnangv zinh ndaangc Baulo nyei loz-maengc. Daaux nzuonx, Baulo nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv dingc Ziouv Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, za'gengh zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Weic Baulo hiuv duqv Ziouv Yesu hnangv naaic, ninh cingx gaamv siev nyungc-nyungc weic duqv Giduc. Hnangv Baulo ganh gorngv nor, Yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mangc taux mbuo ganh, se gorngv mbuo yiem sienx Ziouv Yesu Giduc daaih, mbuo yaac maiv hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc hnangv Baulo hiuv nor, mbuo za'gengh aqc duqv weic Giduc siev camv nyungc. Weic naaiv, da'yietv ginc, gorngv taux mbuo hiuv Ziouv Yesu Giduc, mbuo cingx daaih gaamv siev nyungc-nyungc weic duqv Giduc. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei hiuv mingh Ziouv Yesu Giduc nyei jauv yaac hnangv ga'nyiec bouh tong mienh hiuv hnangv nor, mbuo gengh aqc duqv weic Giduc siev camv nyungc nyei, mienh muoz aac. Ga'nyiec bouh tong mienh hiuv Ziouv Yesu, haiz mienh douc daaih gorngv bun ninh mbuo duqv hiuv, fai yietc hnyangx taux 12 hlaax, yiem mungv mingh buatc ninh mbuo zorng dang douz njang-njang, zorng gauh nzueic yietc gau, dang douz gauh nzueic yietc gau. Liuz ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv. Ninh mbuo funx Ziouv Yesu caux naaiv baamh gen nyei zienh, caux naaiv baamh gen nyei ziouv, fai caux ninh mbuo zaangc nyei ong-gux, se benx fih baengh fih ndongc hnangv, fai aengx zungv gauh maiv henv dongh ninh mbuo zaangc nyei wuov dauh zienh. Ga'nyiec bouh tong mienh aengx maaih yietc guanh ninh mbuo yaac gorngv, Ziouv Yesu naaiv se gorngv gouv douc jienv daaih hnangv, maiv maaih zien. Naaiv se ga'nyiec bouh tong mienh hiuv Ziouv Yesu nyei jauv. Maaih deix aengx hiuv ganh nyungc, mv baac hnamv daaih maiv pien dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei ndongc haaix go. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo nyei hiuv mingh Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo hiuv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yaac hnangv ga'nyiec bouh tong mienh hiuv nor, mbuo za'gengh aqc duqv siev camv nyungc, aqc duqv guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc. Daaux nzuonx, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo se yietc dauh zuiz-mienh. Maiv gunv mbuo maiv gaengh daix jiex mienh, maiv gunv mbuo maiv gaengh zoux jiex zaqc, maiv gunv mbuo maiv gaengh hemx jiex haaix dauh, ei mbuo ganh funx, mbuo se benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc laanh mienh longx mienh. Mv baac ei Ziouv Tin-Hungh buatc, ei Ziouv Tin-Hungh funx, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Maiv gunv mbuo kaux ganh nyei qaqv zoux kuv sic ndongc haaix camv, mv baac mbuo maiv maaih gaux njang-laangc, mbuo maiv maaih gaux cing-nzengc daaih puix duqv yiem tin-dorngh guoqv. Hnangv naaic, mbuo oix duqv yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv, njien-youh nyei guoqv, mbuo oix zuqc maaih dauh daaih tengx mbuo, borng mbuo. Naaiv dauh se dongh Ziouv Yesu Giduc aqv. Ziouv Yesu Giduc se dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, njiec daaih cuotv seix benx mbuo baamh mienh, ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz, liuz bun mbuo haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, wuov dauh ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yiem wuov njang-laangc guoqv yietc liuz njien-youh, yietc liuz a'hneiv. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, zoqc jiex mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv naaic nor, yaac hiuv dingc maiv dungx tuix, mbuo cingx daaih gaamv siev nyungc-nyungc weic Giduc. Da'nyeic ginc, yie guangc nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic yie haih funx haaix nyungc se gauh longx jiex. Ziouv nyei waac yiem da'7 taux da'8 yiemc gorngv, Mv baac zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc, se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou duqv doqc jiex daaih, bun mbuo buatc maaih taux biei joux waac gorngv, Yie funx. Naaiv se Baulo nyei funx. Funx dongh zinh ndaangc Baulo maaih nyei, caux ih zanc dongh Baulo maaih nyei. Zorqv naaiv deix i nyungc daaih nziang, zorqv naaiv deix i nyungc daaih ndorqc, zorqv naaiv deix i nyungc daaih funx, mangc gaax haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh, haaix nyungc gauh tengx duqv Baulo ganh. Zinh ndaangc Baulo maaih nyei, se dongh benx cou wuov yiemc mienh, maaih mengh wuov yiemc mienh, duqv mienh taaih nyei wuov yiemc mienh, dongh maaih cong-mengh nyei wuov yiemc mienh, dongh gan leiz-latc longx nyei wuov yiemc mienh. Naaiv deix yietc zungv Baulo maaih nyei, dongh yiem wuov jaax lungh ndiev naaic maaih camv mienh zunc lorz. Maiv daan wuov jaax lungh ndiev hnangv, ih jaax hnoi mbuo naaiv gitv lungh ndiev, mangc bieqc mbuo ganh, mangc bieqc mbuo nyei jiu-baang, mangc bieqc mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yietc nzengc yaac zunc zimh lorz jienv naaiv deix jauv mingh maiv zeiz? Zunc lorz zinh nyaanh, zunc lorz mengh dauh mengh hoc, zunc lorz oix duqv mienh taaih. Liuz mbuo hiuv duqv nyei, naaiv deix yietc zungv Baulo maaih mi'aqv. Liuz Baulo duqv buangh liuz Ziouv Yesu Giduc, duqv zien-zien nyei hiuv Ziouv Yesu Giduc, ninh nyei maengc duqv goiv yienc. Ninh ziouc haih funx, funx dongh ih zanc ninh maaih nyei, dongh zinh ndaangc ninh zunc zimh lorz wuov, yietc zungv se maiv ziqc zinh aqv. Yietc zungv benx ga'naaiv guangc. Liuz ih zanc Baulo duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex, gauh maaih jaax-zinh jiex, se Baulo duqv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Se gorngv yiem ga'nyiec mienh, maiv sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, buatc Baulo hnangv naaiv nor funx, hnangv naaiv nor ginv, se buatc hungx haic. Weic haaix diuc guangc jienv yietc zungv dongh mangc duqv buatc, ih zanc bangc duqv zuqc nyei, kaux duqv nyei, liuz mingh zunc yietc nyungc dongh mangc maiv buatc, kaux yaac maiv zuqc nyei? Naaiv se ga'nyiec mienh nyei hnamv. Naaiv se ga'nyiec mienh nyei buatc. Naaiv se ga'nyiec mienh nyei funx. Mv baac Baulo hiuv duqv ninh mingh nyei jauv, hiuv duqv ninh sienx nyei se dongh haaix dauh. Ninh yaac haih funx haaix nyungc se gauh maaih jaax-zinh jiex. Weic naaiv, Baulo ginv siev nzengc nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei weic duqv yietc nyungc gauh maaih jaax-zinh jiex, se dongh Ziouv Yesu Giduc. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh sienx nyei wuov dauh Ziouv Yesu Giduc se dongh haaix dauh. Weic naaiv Baulo buangh zuqc ndongc haaix kouv, ninh maiv tuix ninh nyei sienx fim. Ninh aengx maaih hnyouv, maaih waac orn hnyouv taux yietc zungv dongh sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Yiem ninh wuov gitv lungh ndiev, ninh orn taux Ti^mo^tai. Yiem ih jaax naaiv gitv lungh ndiev, Baulo nyei waac yaac fih hnangv nyei orn taux yie, orn taux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Baulo gorngv, Weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv nor zuqc siouc kouv, mv baac yie maiv nyaiv, weic zuqc yie hiuv duqv yie sienx nyei se haaix dauh, yaac hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnamv jienv mbuo dauh dauh haih funx hnangv Baulo funx nor, haih funx haaix nyungc se gauh maaih jaax-zinh jiex. Yiem naaiv seix zaangc, mbuo qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv, qiemx zuqc bieqc cuotv zoux naaiv zoux wuov weic mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, weic mbuo nyei auv, weic mbuo nyei nqox, weic mbuo nyei dorn-jueiv, fai weic mbuo nyei diex maac. Naaiv deix yietc zungv naaiv longc jienv nyei, maiv zeiz gorngv maiv longc jienv. Mv baac maiv longc jienv ndongc dongh Ziouv Yesu Giduc, maiv longc jienv ndongc dongh mbuo sienx Ziouv nyei jauv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc bieqc cuotv mingh daaih, lorz nyanc lorz hopv weic mbuo ganh, weic mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, naaiv se longc jienv nyei. Mv baac ninh kungx tengx taux mbuo naaiv seix, tengx taux mbuo naaiv doic hnangv, maiv haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh. Maiv gunv mbuo jomc fai butv zoih ndongc haaix, mbuo yietc dauh mienh, mbuo duqv ziangh yietc nzunc yiem naaiv baamh gen hnangv. Liuz mbuo jiex seix mi'aqv. Liuz aengx maaih mbuo nyei lingh wuonh, Yietc liuz yietc seix maiv goiv yienc, yietc liuz yiem. Weic naaiv, mbuo cingx daaih qiemx zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc haih tengx taux mbuo nyei orqv sin caux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zorqv i nyungc daaih saamx mangc, dongh orqv sin caux lingh wuonh, dongh dangh baav nyei maengc caux yietc liuz nyei maengc, mbuo ziouc hiuv duqv haaix nyungc se gauh longc jienv aqv. Hnamv jienv yie ganh caux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo hnangv Baulo nor, gaamv siev nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic mbuo maaih Ziouv nyei waac njaaux, maaih Ziouv nyei waac mbuox mbuo, bun mbuo haih funx haaix nyungc se gauh longc jienv jiex, haaix nyungc se gauh maaih jaax-zinh jiex. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih, gorngv taux yie siev nyungc-nyungc weic duqv Giduc. Da'yietv ginc se weic yie zien-zien nyei hiuv Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic ginc se yie haih funx haaix nyungc se gauh longc jienv jiex. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, yaac benx dongh setv mueiz wuov ginc. Da'faam ginc mbuo oix juangc jienv fei fangv nyei se gorngv taux, yie siev nyungc-nyungc weic duqv Giduc, weic zuqc yie maaih lamh hnamv yiem ninh. Ziouv nyei waac yiem 10 wuov yiemc gorngv, yie kungx oix duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Weic zuqc yie maaih lamh hnamv, se yie daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Hnamv oix duqv nangh daaih, fai hnamv oix duqv ziangh gox, ziangh yietc liuz yietc seix, fai yietc liuz nyei maengc, naaiv se mouz laanh mienh nyei hnamv. Maiv maaih haaix dauh gorngv yie maiv oix ziangh duqv gox. Maiv maaih haaix dauh gorngv yie maiv oix ziangh yietc liuz. Fai yie daic mingh, yie maiv oix nangh daaih. Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh hnangv naaic nor hnamv, yaac maiv maaih haaix dauh hnangv naaic nor oix. Daaux nzuonx, dauh dauh oix duqv ziangh gox, dauh dauh oix ziangh yietc liuz maiv daic, dauh dauh oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ih jaax hnoi, yiem naaiv lungh ndiev maaih camv mienh oix lorz ziex nyungc ndie, lorz ziex nyungc za'eix, lorz ziex nyungc jauv daaih oix baeng duqv mbuo baamh mienh nyei maengc haih ziangh duqv yiem naaiv baamh gen maaih siouc nyuonh ndaauv. Maaih deix guai nyei ndie-sai yaac lorz ziex nyungc za'eix daaih, se gorngv duqv nor ninh mbuo oix zoux bun mienh yietc liuz maiv gox, ziouc maiv haih daic aqv. Naaiv bun mbuo buatc taux yietc liuz nyei maengc naaiv se mouz laanh mienh oix duqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yietc liuz nyei maengc naaiv, mbuo kaux mbuo baamh mienh nyei qaqv duqv nyei fai? Maaih lamh hnamv yiem mbuo baamh mienh nyei za'eix, maaih lamh hnamv yiem mbuo baamh mienh nyei qaqv, maaih lamh hnamv yiem mbuo baamh mienh nyei cong-mengh. Naaiv deix yietc zungv haih dorh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei fai? Maiv duqv, mienh muoz aac. Kungx mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Weic zuqc kungx maaih Ziouv Yesu, maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv gunv baamh mienh, maiv gunv yiem naaiv baamh gen nyei ziex cin ziex waanc dauh zienh, maiv maaih yietc dauh duqv leiz, maiv maaih yietc dauh duqv gaux domh qaqv njang-laangc hatc maaz haih bun mbuo baamh mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Ziouv nyei waac ganh gorngv yiem Gong-Zoh 4 zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Sienx gorngv zinh ndaangc Baulo maiv gaengh duqv hiuv Ziouv Yesu Giduc, maiv gaengh hiuv duqv funx haaix nyungc se gauh maaih jaax-zinh jiex. Ninh maaih lamh hnamv yiem dongh ninh mengh dauh mengh hoc, duqv mienh taaih, duqv yiem jienv yietc guanh ninh mbuo funx naaic benx maaih cong-mengh, benx cou nyei wuov yiemc mienh, duqv yiem jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv zanc-zanc liuc leiz. Baulo nzie gorngv maaih lamh hnamv yiem dongh ninh ganh, Ei duqv junh leiz-latc, ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc haih duqv njoux. Mv baac dongh Baulo hiuv liuz Ziouv Yesu Giduc, ninh haih funx haaix nyungc se gauh longc jienv jiex, gauh maaih jaax-zinh jiex dongh yietc zungv Baulo maaih nyei. Liuz Baulo ziouc hiuv duqv, kaux dongh zinh ndaangc ninh maaih nyei, maaih lamh hnamv yiem dongh zinh ndaangc ninh gorngv maaih lamh hnamv nyei, nziex haih tengx ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv norm ziangh hoc ninh ziouc daaux nzuonx daaih mangc, se gorngv kaux dongh naaic deix yietc zungv, maiv maaih yietc nyungc haih bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc, maiv maaih yietc nyungc haih daaih bun ninh duqv buangv hnyouv, maiv maaih yietc nyungc daaih haih bun ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cuotv liuz sienx Ziouv Yesu Giduc, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Weic Baulo hiuv, kungx maaih Ziouv Yesu Giduc cingx bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Kungx maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc, maiv gunv ziangh jienv nyei mienh fai daic mingh nyei mienh, Tin-Hungh oix bun nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc? Zoux lingh ndeic mienh, ninh maaih lamh hnamv jienv oix maaih nyutc, maaih nziaaux, maaih mbiungc daaih yungz ninh nyei laangh ziqc. Taux siou nyei ziangh hoc, ninh yaac maaih lamh hnamv oix maaic duqv jaax-zinh hlang. Yiem naaiv seix zaangc, ninh yaac oix hnamv jienv ninh nyei sin zaangc mv dungx butv baengc, sin zaangc duqv wangc siangx, biauv nyuoz horh norh. Cuotv liuz naaiv, corc aengx maaih camv nyungc maaih lamh hnamv nyei. Mv baac gorngv taux mbuo lingh wuonh, gorngv taux mbuo yietc liuz nyei maengc, mbuo maaih lamh hnamv kaux haaix nyungc? Kaux mbuo ganh nyei banh zeic, kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei cong-mengh duqv nyei fai? Mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo hiuv dingc dongh kaux naaiv deix yietc zungv maiv maaih yietc nyungc haih tengx duqv mbuo dongh yiem lingh wuonh nyei jauv, dongh yiem yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, se mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv Baulo nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv yaac siev jienv ziangh hoc muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh.